Bapak Ibu, sebelum kita mulai hikmah maulid tayasewe, saya ingin mengajak kepada Bapak Ibu untuk berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Ulangi semua. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Kanja poka ko makkue tannanna, ya, Pak. Dia tu minta 10 menit, di. Nasaba iya wettu tinroi, tabe, Bapak Ibu, iyaro meloi matinro, tinro moki. Apa wettu tinro? Iya, tabe, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Kemana nang mata-mata sokko? Alhamdulillah. Tenang ni pale, tenang ni. Ayo ke merukka. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammaulu? Aga? Aga tujuatta lo mammaulu? Sokko. Iya. Jadi niatta lo mammaulu untuk mendengarkan nasihat agama. Jadi makko muki jolo. Iya, itu namita. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan," barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, makkareng mita appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, iyako engka sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, padai appalanna iyako massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Besti. Purana gi massempajang sunna 1000 rakaanna? Pura gi massempajang sunna 1000 rakaanna? Qabliyah ba'diyah lagi, siap muki paccappui. Nappa assalamualaikum imang elo atau assalamualaikum warahmatullah. Ukiki di pintu ki. Oh, Pak. Oh, matinro maneng, Pak. Oh, Pak. Semangat ki, Pak. Itu aja namita, Pak. Itu namita. Alhamdulillah, tudang-tudatta iya sewe Puangnge, padai appalanna iyako to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang sangat istimewa, Bapak Ibu, ternyata perkumpulan kita hari ini, siang ini, disaksikan oleh malaikatnya Allah. Alhamdulillah. Tidak hanya disaksikan, Besti, tapi nailo doangaki malaikae. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di Masjid Al-Ittihad Denrangi itu, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. De'pa tasalaiwi onrong tudangetta, pura yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Nangka tonnang wita pole mani mala sokko, oh, rewani. Akkada mokka, iya, wita wi lo nasappa e. Mareppami kapang kasi okko bolana, di. Iya. Jadi tare panitia aja mo tapariatiwi, iya ko engka to maddeppa tallo ko acara maulid aja tapariati. Anak-anak mi tu maddeppa. Anak-anak moga. Okko ka Wajo. Mammaulu, masya Allah, sementara ka mammaulu, sementara ka maccarama, masya Allah. Luppani amma-amma e, amma-amma. Depa to pura maccarama, masya Allah. Kebetulan engka to bura lokai monrikku. Makanya ya ko engka bura lokai monrikku, Pak, trauma ka. Iya. Agar ke melo lokai ribu, masya Allah. Naruyar taloe. Nakanna mana halenrona sibuana makaraka mapani. Cobanna matammu nakanna hau dena. Picco nakko. Bendengi de kulari paccama, namu talloku naruitto. Tallo pembagian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappai pembukaanna tu ya, nappai pembukaanna. Jadi ero meloi matinro-tinro moki. Yang kami hormati, yang kami muliakan, nappa tu yang dihormati. Alena Bapak Camat Kecamatan Mattiro Bulu. Sehat-sehat ki selalu, Bang, bersama dengan istri tersayangnya. Masya Allah. Itulah sunnah Rasulullah. Beliau ini selalu jalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu senang mengajak istrinya jalan. Iya. Melo lo mammulu tayo biasa yang lo mammulu. Asal magi maloppo gamma matu penting sena de kulle bawai. Artinya isuro mi ibu e bawai penting. Ayo, kami hormati yang kami muliakan Bapak Kepala Desa Tayo Pak Punasi. Sehat-sehat ki selalu, Pak. Sibawa kini ga, Bang? Engka to ibu e. Ya? Oh, majjagappo mani. Oh, majjagappo ya. Sehat-sehat ki, Bang. Kami hormati yang kami muliakan Gurutta Kiai Haji Muhammad Idris. Sehat-sehat ki selalu, Pak. Pak Kuah, sehat-sehat ki selalu, magaretta je kawatai. Sehat-sehat ki selalu, Kanda. Niga pi Remi? Siap, siap. Iya, masya Allah. Niga pi? Demi. Iya. Ustaz Mahmud Badi, sehat-sehat ki selalu. Pegawai KUA. Ini aga ki? Oh, jamaah. Pak Dusung. Sehat-sehat ki, Pak Dusung. Sehat-sehat ki selalu, Pak Dusung. Niga pi melo kuhormati. Siga ki apa tette dua ni? De' nagaga. Iya ko makko itu pale itu tuni to manre nabi poko. Oh, patar. Iya ko punnana na kampong makkada patarru moy, Ustaz. Insyaallah patarrui. Oh, Ibu. Oh, Besti. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad? Melo kira kenro. Iya maneng baru-baru moja sajjing ipau. Weh, apa lo kenro? As. Apa kira tinro? Iya, iya, iya. Bani tu sokko murre watu. Baru-baru mo sajjing ipudanna. Iya maneng na iya. Iya, jadi aja to kedo-kedo, pakujillo gitu. Apa kata Allah? Muhammad, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Pudangngi Muhammad jamaahna Masjid Al-Ittihad benrangnge, kata Allah. Iya ko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, siddi persyaratanna, "Fattabi'uni," ikutilah aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi napudangngi Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad, makkada, "E Muhammad, pudangngi tauwe, iya ko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, engkau harus ikuti aku," kata baginda Rasul. Iya ko tacciorini Nabitta, ada dua yang dijanjikan Allah. Yuhibbukumullah, Allah akan suka kepadamu, Allah akan sayang kepadamu. Dan yang kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Insya Allah, Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Ayo, apakah bunda-bunda bestiku cinta kepada Muhammad? Cinta. Tapi kalau saya bertanya, jawab saya. Katakan saya. Siapa yang cinta kepada Muhammad? Siapa yang ingin bertemu dengan Nabi Muhammad? Siapa yang ingin diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad? Alhamdulillah. Kita semua hadir ini, Pak. Oh, Pak. Kita semua hadir pada siang hari ini itu karena cinta. Seandainya bukan karena cinta, Pak, ai, tidak mungkin kita hadir di tempat ini. Iya ko gara-gara tello mi, ai, loki melli sira'na jinna ni, Bu. Iya. Iya ko gara-gara sokko mani, loki melli silitere'na jinna ni. Betul? Tapi bukan itu, Pak. Iya. Tapi karena kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai persyaratan yang ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, harus cinta kita kepada baginda Rasulullah yang lebih diutamakan dulu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, muncul pertanyaan, "Ustaz, tidak usah berkata bahwa kita cinta kepada baginda Rasulullah." Tidak, cinta, Ustaz. Tapi yang jadi pertanyaan, kenapa kita cinta kepada baginda Rasulullah? Oh, Ibu. Oh, Besti. Kenapa kita cinta kepada baginda Rasul? Iya. Dan bagaimana caranya kita cinta kepada baginda Rasul? Inilah yang kita akan bahas, insya Allah, sampai jam 4 ke depan. Tahan moki? Oh, Ibu. Tahan moki lettu tette 3? Tahan moki? Iya ko tahangi, tudang-tudang ni, melo karewa iya. Melo. Bagaimana caranya kita cinta kepada baginda Rasulullah? Satu, ada tiga S. S yang pertama adalah apa? Es teler. S yang pertama adalah banyak bersolawat. Insya Allah, iya tu salawat, Bunda. Tadi kita awali dengan salawat, insya Allah. "Man shalla alayya wahidan," barang siapa yang bersalawat kepada aku, kata baginda Rasulullah, "sallallahu alaihi biha asyran," Allah bersalawat kepada kita 10 kali. Alhamdulillah. Satu kali bersalawat. Oh, Besti. Aja kita cerebeang itu salawat, Bunda. Iya. Engka ga cewek okkoe? Engka cewek okkoe? Akkai jarinna, kigai? Tabe, tabe selessureng. Iyaro cewek e, iyarega janda e, ko melo mopi botting. Tabe? Mega ga janda? Kenroi, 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 kenroi. Tabe he, engka tu yaseng tattutui parukkusanna makkunraie. Aja kita sih ya. Yang jelas kutanrai naki makanan. Masya Allah. Oh, Besti. Ternyata salah satu doa pabbukka parukuseng adalah sholat. Kita. Biasa engka makkunrai sogi, mega duina, cantik, tapi depa nabotting lettu makkokkoe. Wedding jaji, tattutui parukuseng. Parukuseng. Salah satu doanya adalah sholat. Bagaimana caranya, Ustaz? Napaguru kita panritata, iya ko puraki massempajang subuh, onroki massalawa 4000 kali. Magai? Namelo toki je tu bottingnge. Makana cuman 4 juta kali. Oh, Besti. 4000 kali. Setelah sholat subuh, amalkan ki apa, Ustaz? Bisa salawat Jibril, bisa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, bisa sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, 4000 kali. Insya Allah, de naganna sitaung kalau kita amalkan itu, mallakkai naki, Besti. Iya. Amalkan iji. Mau saya mengamalkan iji. Ini yang pertama. Jadi salawat aja kita pandang enteng, Bunda. Iya, ko masussa-sussai. Ibu. Besti. Masussa-sussai. Masussa-sussa balancae, perbanyak sholat. Perbanyak sholat. Karena salah satu sumbernya rezeki akan dibuka oleh Allah itu melalui sholat, salawat. Sementara ki mannasu-nasu, sallallahu ala Muhammad. Sementara ki massering, sallallahu. Perbanyak sholat. Barang siapa yang banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah, indikatornya bahwa dia cinta kepada baginda Rasulullah. Apa kata Rasul? "Man ahya sunnati," barang siapa yang menghidupkan sunnahku, "faqad ahabbani," maka dia cinta kepadaku. "Wa man ahabbani," dan barang siapa yang cinta kepadaku, "kana ma'i fil jannah," akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Oh, Pak. Oh, Pak. Malupu naki gaje. Ade, Pak. Ditambahi, Bibo? Tambahi je. Oh, Besti. Aga melo tabawa rewa? Melalui peringatan kita pada hari ini, tabe langsung ni, Pak, ai malupu tona je. Aga melo tabawa rewa, Bunda Besti? Sekurang-kurangnya engka salompena bainena Nabitta wedding tabawa rewa, di? Satu, iyanae. Iyaro bainena Nabitta, iya ko naseddini makkeda melo ni engka Nabitta, napassadiani handu'na Siti Aisyah. Kenal Siti Aisyah? Ayo, Bu. Kenal Siti Aisyah? Kenal di mana, Sotta? Tahu. Napassadiani handu'na bainena Nabitta. Untuk apa itu handuk? Hei. Untuk lullui pusa'na Nabi. Biasa mau kiga Abu Cama? Biasa mau talulu. Ai, makkeda memang Abu Cama, ai de padang ka Ustaz. Melalui peringatan Maulid hari ini, tabe Bunda Besti, talului pusa'na Petta Cama. Iya. Oh, Masya Allah. Barakana Maulid, Puang, barakana Maulid. Ini Puang kenai ibu. Masya Allah. Ini barakana Maulid Petta Cama. Iya, tabe, tabe. Jadi, untuk apa itu handuk? Untuk lullui pusa'na Nabitta. Makkutana sahabat e, "Aisyah, maga jaro mupoji lullui pusa'na Nabitta?" Masya Allah. Jawabannya Siti Aisyah, "Iya ko purai kulullu pusa'na Nabitta, maga jana macam-macam kasi mai e." Maga tosi kiri, maga ki. Mai e macam nalena magarundung. Cek, cek, cek. Satu. Apa seddingi gas aga-aga macam-macam to. Atau ni calengan. Masya Allah. Opa. Opa. Cakaruduki. Atinro naki cakarudu. Makkutana sahabat Aisyah, "Magi ro mupoji lului pusa'na Nabitta?" Makkeda Aisyah radhiyallahu an, "Iyaro ko purai kulullu pusa'na Nabitta, nawe kupoji nasakko kui maui mawangi, Masya Allah." Iya poi di pusa'na lakkaitta mawa. Jadi okkoni ro bedata sibawa Nabitta. Tapi, hei, Nabi itu basyarun la kal basyar, manusia, tapi bukan manusia biasa, Pak. Mapusaki, mapusa to Nabitta. Cuma pusa'na Nabitta mawa. Iya poi di pusa'ta, Pak, mawa. Mawari. Kemudian yang kedua, pernah satu waktu Bunda Besti, peddi wattangi Siti Aisyah. Masya Allah. Sementara sakit perut, engka Nabitta pole. Nala mana pusa'na Nabitta, nappa naccurukeng okko waiye. Nainungi waiye Siti Aisyah, seketika itu sakit perutnya berhenti. Oleh karenanya tabe Bunda Besti, oh Besti. Iya ko peddi-peddi wattangi. Alamui puse'na lakkai. Accurukangngi okko waiye. Insya Allah. Jamba-jambangi. Masya Allah. Tacoba-coba mui. Tabe. Bu Camat, tacoba-coba mui ko peddi wattangi tale nonna Petta Camat. Insya Allah. Iya. Tappa irujuk itu lo puskesmas. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mapuseki, mapuse mato Nabitta. Manreki, manre mato Nabitta. Cuma basyarun la kal basyar. Manusia bukan manusia biasa. Iyaro Nabitta iya ko manre tacceddemi. Iya po idi, cedde-cedde. Iyaro Nabitta ko manre tacceddemi, iya po idi cedde-cedde manre si. Di sini bedanya kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kemudian selanjutnya yang kedua, iyo dia ngeta bawa rewa. Itambai gi apa? Oh, itambai pi. Musti makkutana ka matteru pa, makanja to sedding palae, makanja to lubue. Depa nangka kumanre, Bu, tapi Petta Camat, depa nangka kuanre. Iya. Apa makkedai alena ketua BKPRMI? Bo, makanja. Yang kedua, Bunda Besti. Oh, cakkaru. Oh, Besti. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah bainena Nabitta, iya ko melo ni engka Nabitta. Napacantik-cantik ni alena, Masya Allah. Aku kira macam, oh, iya, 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 iya. Oh, Besti. Pacantik-cantiki aleta, Bunda, itu menjalankan sunnah Rasulullah dalam keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Siti Aisyah, iya ko melo ni engka Nabitta, napakeni skincare-na. Degaga skincare riolo, Besti, maksudna maballoi, mabbadai. Napakeni bulu mata tattongkanna. Anti badai. Napakeni baju kanja'na Siti Aisyah. Kenapa? Untuk membahagiakan, oh, Besti. Tabe he, kubudaki, Bunda. Rahasiana uranewe na. Kubudaki, ha? Aja tapau-pau ya. Okko tomi benrangnge kupau ya, aja tapau saliweng, ha? Tabe, tabe he. Rahasiana uranewe, Bunda. Engka okko matanna. Oh, Besti. Rahasiana uranewe engka okko matan. Bahagiakan matanya. Bu Camat, bahagiakan matanya, matanya. Iya ko napojiwi lakkaitta, Bunda Besti, mita makkunrai pakaian seksi, alliki baju seksi. Bahagiakan itu suami. Iya ko napojiwi lakkaitta mita makkunrai mappake baju renang, alliki baju renang, Besti. Alliki baju nange. Bahagiakan suami, Ustaz. Itu dia masalahnya, Ustaz. Iya ko engkana baju renang ipake, iyalli, kenroni tauwe melo mannange. Okkoki kasoroe, Bunda. Bahagiakan suami, Besti. Ah, Besti. Bahagiakan suami, itulah yang selalu dilakukan oleh Siti Aisyah radhiyallahu an. Membahagiakan suaminya. Iya ko engkani Nabitta pole, napassadianni anre-anrena. Semua persiapan makanan yang ada di rumahnya, dia buatkan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk membahagiakan suami. Ingat, Bunda Besti, pahalanya menyiapkan makanan suami itu luar biasa. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna, "Hei, ayo jolo maselfie ji." Ih, maccarama yang tahu maselfie, maselfie. Ih, naturungi naki pusana, alena maselfie-selfie okko. Oh, Besti. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yasena mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoro'e, engka pole okko galungnge, engka pole okko dara'e. Nanre tu nanre tapassadiangngi. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang istri yang menyiapkan makanan itu akan mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Masya Allah. Ibu, biasa moki ga passadiangngi bapak? Biasa moki ga tongko-tongkokangngi bapak anrena? Aja nani dikutanai bapak e. Opa. Opa. Biasa moki ga passadiang anre? Biasa to, Dek? Iya. Tabe. Oh, Besti, pahalanya luar biasa yang dijanjikan Allah bagi mereka yang menyiapkan makanan suami. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre? Tania appala taruntu, Besti. Abala. Abala pulena, Bunda. Iya to mengkai lakkainna, Dek. Luar biasa pahalanya, Bunda. Yang kedua, barang siapa yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Wae, Bu. Oh, Besti, wae macam-macam sih. Oh, Besti. Wae rinung. Madakkaki je. Iya, iya, iya. Oh, Besti. Iya ko de' gaga kopi. Teng. Iya ko de' gaga teng. Susu. Susu. Susu aga, susu aga. Ini kenapa ada susu aga? Susu cap bendera. Iya ko de' gaga kopi, teng. Iya ko de' gaga teng, iya ko de' gaga susu, Milo. Iya ko de' gaga Milo, wai. Tongko-tongkokangngi ko yasena mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoro'e, engka pole konro ajjamanna. Nainung itu tapassadiangngi, Bunda Besti, apa kata baginda Rasulullah? Istri mendapatkan pahala seperti berpuasa sunnah 1 tahun lamanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Apa mungkin roh? Manre lakkainna tassidu-sidu lakkainna, wena gore pampami. Engka wae galung, lamuyung. Masya Allah. Oh, Besti. Bahagiakan suami, Bundaku. Insya Allah, kalau antum kalian membahagiakan suami, pahalanya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Makkuaniro kapang Puang aja nappakkutana makkeda tambai pigato, Dek. Yang jelas melo nappaja. Iya. Iya. Oh. Oh, Pak. Aga melo tabawa rewa ini, Pak? Sokko. Tapi, Pak, walekki oleh-oleh sidi, Pak, Dek. Iya, oleh-oleh, setengah na tellu tu paja, Pak, Dek. Walekki oleh-oleh sidi, Pak, Dek. Melo mokki gaje? Oh, iya, tapi, Pak, oh, Pak. Nabi itu senang memanggil sayang istrinya. Oh, Pak. Nabi itu senang memanggil sayang, iyaro Nabitta de' nangka naobbi langsung asenna benena, de' nangka. "Ya Humaira, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan," kata baginda Rasulullah. Rasulullah itu selalu memanggil dengan panggilan sayang istrinya, Pak. Ternyata dengan memanggil sayang istri itu adalah, apa? Oh, matinro maneng saya. Tapi, Pak, beda itu makkunraie, Pak. Iya tu kasi besti-bestiku, Pak, iya maneng. Iya ko tasayang mui, Pak, namu de' gaga duit talengi betul, Besti. Mappada temate je. Oh, Besti. Iya ko isayangi namu de' gaga duit to. Ai. Tangkalinga tu, Pak. De'na melo. Tapi ko isayangi na yalekki doi. Cocok mo? Ah. Oh, Pak. Awali dengan kasih sayang dulu, Pak. Iya ko engka tassuroang ko baineta, Pak. Tapi, Pak, he. Iya kasi besti-besti itu, Pak, iya, Pak, he, tau matekko maneng tu, Pak, tau matekko maneng. Iya. Apa mulai kasi moto, Pak, majjamai, iya pa nampaja majjama ko matinroi betul, Besti? Tangkalinga, Pak. Makanya dia butuh kasih sayang suami, Pak. Dan inilah yang disunahkan oleh Baginda Rasulullah. Iya ko engka melo tassuroang okko ibu e, melo tulungi okko ibu e, taita gare pa, oleki contoh pa, oleki contoh pa. Ko tagorai pampang baineta, Pak. Weh, apa naseng baineta? Aga? De' kana ko mesti. De' kana ko mesti. Tapi ku perhatikan jolo e. Weh! Akkaraki, ah! Ah, iya. Ulangi si. Oi! He, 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 tanggal lagi, Pak. Alang ajolo handu e ko tu sayange. Kega ko makai? Kenapa? Karena mereka merasa tidak disayangi, Pak. Mereka merasa tidak dihargai. Mereka merasa tidak dimuliakan. Wajar ketika dia tidak menghormati kita. Aja tatajengi belo menene gila hargai makkunrai, Pak. Ya ini lai ko de' tasayang-sayangi. Betul mesti. Oi, alang aja lah dia kote. Oh, angkat malah. Tapi tacoba gare, Pak. Tacoba gare, Pak. Panggil dia dengan panggilan penuh dengan kasih sayang. Sayang. Tangkalinga, Pak. Tangkalinga, Pak. Tapi ulangi, pertama. Pertama, saya ulangi. Omang. Tangkalinga, Pak. Nada suaranya juga turun, kemudian dengan penuh kelembutan. Kenapa? Mereka merasa disayang. Pertama, aga tabikangi. Ibu cama, Pong? Aga tabikangi? Dinda. Oh, Dinda. Kulangi, kulangi jolo. Dinda. Masya Allah. Kenapa? Mereka merasa disayangi, mereka merasa disanjung. Aga melo taillau? Taillau moi. Weh, makkiada tu, Pak. Alang ajolo anu ya ko tu lipaku, ko tu sayange. Wih, kala mangatta na bawa apa? Angka sayange. Wih. Itu, Pak. Kenapa, Pak? Karena mereka merasa disayang, mereka merasa dimuliakan, Pak. Iya. Iya tu kasi makkunraie, pammula kasi moto majjama, Pak, makkarembeng. Wah, ko dapurengnge, napassadianna ki wae rinutta, napassadianna kopita, napassadianna ki anreta. Betul, Besti? Iya pa namakaja makkarembeng kasi napaja makkarembeng iya ko matinroi. Batena kasi majjamai. Biasa lalo kasi matinroi jama mopi. De' kana ko punasi. Makanya butuh kasih sayang, Pak. Dan inilah yang disunahkan oleh Baginda Rasul. Inilah sifat Baginda Rasulullah yang sekurang-kurangnya bisa kita ikuti dalam rumah tangga kita, betul? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkuani roni, pade, siddi nai di taba marewa. Harus memanggil panggil sayang istri. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insyaallah melalui peringatan Maulid hari ini, ya, apa kata Baginda Rasulullah? "Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum umatku yang selalu berselawat kepada aku masuk bersamaiku ke dalam surgamu, ya Rabb." Amin, ya Rabbal. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam. Salawatullah. Masya Allah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.